Nggih, nunas paice izin tabe walar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiram ajma'in. Al-Fatihah. Siratal ladzina. Andi sapulih barokah leman Deside Allah tengiring sareng-sareng bace Fatihah niatan tipaq selapuq nabi, selapuq rasul, selapuq malaikat, selapuq syuhada, selapuq waliullah, selapuq alim ulama, selapuq guru, selapuq tuan guru tiang pelungguh senamian. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian tengiring khususan Al-Fatihah tiang pelungguh sami niki niatan tipaq pangeran tiang pelungguh sami, baratan ibu, bapak, mami, atau inaq amaq tiang pelungguh senamian, baik saq masih irup maupun saq sampun ninggal dunia. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wabil khusus malik niatan tipaq almarhumah dan selapuq keluarga almarhumah, keluarga pedare saq masih irup maupun saq sampun ninggal dunia, keluarga langan mame, keluarga langan nine, jauq maupun saq rapet. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta rahatan lil mu'minin wa rahmatan wa maghfiratan lis sabirin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para tuan guru, para ustaz, para kiai penghulu yang dewek tiang takzimi dan muliakan. Para pengelingsir, para sesepuh, tokoh agama, tokoh pemerintah, tokoh masyarakat, tokoh wanita, tokoh adat. Niniq mamiq, ibu bapak, inaq amaq, tuaq saiq, ariq kakaq. Singkatnya, hadirin wal hadirah, jamaah zikir laki, jamaah zikir bini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur tengiring sareng-sareng ngaturin tipaq Deside Allah Ta'ala. Karena Allah alladzi yunazzimu umural khalqi kullahum. Dialah yang mengatur urusan tiang pelungguh senamian. Allah lah yang mengatur dan menentukan ajal tiang pelungguh senamian. Tiang pelungguh senamian tidak wikan, tidak tahu apa yang akan terjadi besok pagi. Ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Yaq susah jage, yaq seneng jage. Yaq sehat jage, yaq sakit jage. Yaq dait masalah jage atau yaq dait rezeki jage. Itu rahasia. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Kematian niki pun masih rahasia Allah. Tidak ada seorang pun yang tahu di mana dia mati, bagaimana cara dia mati, dan keadaannya mati seperti apa. Dan itu pesan Deside Nabi supaya menjadi mauizah atau menjadi pengajian tiang pelungguh senamian. Kafa bil mauti wa'iza. Berembe entan tengiring kematian almarhumah niki menjadi guru. Karena tiang pelungguh senamian wajib tiaq turut baraq entan almarhumah. Lalu orang-orang yang paling cerdas, kata Nabi, ketika ditanya oleh sahabat, "Ayyul mu'minina aqyasu ya Rasulullah?" Siapa di antara umatmu yang paling cerdas, paling pinter? "Aktsaruhum lil mauti dzikra wa isti'dadan lahu." Orang yang selalu banyak ingat mati. Kemudian dia mempelajari ilmu mati. Guruan ilmu mati. Dan dia mempersiapkan diri menyambut kematian itu akan datang kapan pun. Sehingga tiang pelungguh sami araq saq melet mati, araq saq takut mati. Karena standar hadis Nabi, "La yakhruju ruhul mu'mini hatta yara makanahu fil jannah, wa la yakhruju ruhul kafiri hatta yara makanahu finnar." Di akhir hayat, kenyeke tiang pelungguh senamian sekarat, saq aran sekarat niki ada dua yang diperlihatkan oleh Allah. Ada kelihatan surga, ada kenikmatan, ada taman yang indah, sehingga orang yang sedang sekarat niki juru mati. Juru mati. Yang kedua, ada orang yang lagi sekarat kelihatan yang menyeramkan. Sampai mate melong. Sampai lewak piwih, sugul lelaq, mele ngeramak. Nah, banyak. Ada yang mau manggis. Araq saq mele apel. Walhal itu kita tidak tahu apakah malaikat yang membawakan manggis apel ataukah setan. Atau itu yang disebut dengan dajjal. Nah, ni mele matondeq manggis ni. Kenyeke sekarat. Manggis sebut. Laguq syarat harus ikut aku. Unin dajjal. Mele nginem. Aku jauq aiq. Bedak lalo. Lamun mele turut aku. Nah, itulah tipuan-tipuan setan iblis ketika kita sakaratul maut. Muq tiang pelungguh senamian saq berembe kayun mangkin. Tentu saq solah. Solah niki aran husnul khotimah. Akhir hayat kenyeken sekarat berubah. Kadang wajahnya kuning, bersih, sugul, harum, sengih. Kadang tersenyum. Pokoknya beda. Inikilah alamat-alamat yang baik. Sehingga tiang pelungguh senamian jangan pernah bosen, jangan pernah gengsi, jangan pernah ego. Ego niki bagian daripada sifat sombong. Ndeq mele ngaji, ndeq mele beketuan, ndeq mele nuntut. Karena menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang-orang atau umat yang selalu menjalankan sunnah Rasulullah. Nuntut ilmu niki pun bagian daripada sunnah Rasulullah. Kenapa? Karena ilmu nurun. Ilmu itu adalah cahaya. Cahaya makrifat. Cahaya ilmu untuk mengenal siapa diri tiang pelungguh sami, siapa yang menciptakan tiang pelungguh sami. Kenapa dalam talqin selalu dibacakan oleh para tuan guru, para ustadz, "Wa anna liqa Allahi ta'ala li ahlil haqqi haqq." Yang berjumpa dengan Allah itu adalah ahli hak. Dua arti ahlil hak. Pertama, orang-orang yang secara benar-benar mengerjakan sunnah, orang-orang yang secara benar-benar melakukan dan melaksanakan ibadah. Yang kedua, orang-orang yang sudah duduk dalam ilmu hakikat secara tasawuf. Orang-orang hakikat adalah orang-orang yang benar-benar mengkaji rahasia, menggali rahasia dalam segala amal ibadah. Baik itu ibadah syariat, baik itu ibadah tarekat, baik itu ibadah hakikat, baik itu ibadah marifat. Karena ilmu ini datangnya, sumbernya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan bahwa ilmu makrifat yang pertama kali Allah terima langsung diberikan kepada Sayyidina Ali. Ilmu hakikat kepada Utsman bin Affan, ilmu tarekat diisi oleh Umar bin Khattab, ilmu syariat adalah Abu Bakar As-Siddiq. Ini dari empat sumber. Ma'rifatullah, mengenal Allah. Kenapa harus mengenal Allah? Karena wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Tiada kuciptakan jin dan manusia hanyalah untuk menyembahku. Lalu ulama-ulama tafsir menjelaskan secara kajian tasawuf, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifuni. Ndeq naraq tujuan piaq jin, piaq manusia kecuali dia harus dan wajib mengenal aku. Supaya napi? Supaya tahu siapa yang disembah dan siapa yang menyembah. Di mana tempat yang disembah dan di mana tempat yang menyembah dan apa yang bisa kita persembahkan. Ye pun berdiri sembahyang. Dong tiang pelungguh sami kadang baraq atur saq oneq merasa ego. Al-qana'atu bil jahli, merasa puas dan merasa cukup dengan kebodohan yang kita miliki. Kenapa? Karena tidak mau menggali rahasia, tidak mau menuntut ilmu, ilmu sembahyang, ilmu haji, ilmu zakat, ilmu syahadat, ilmu puasa. Wah, cukup, merasa cukup, itu yang disebut dengan kebodohan. Menurut Sayyidina Ali. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wa atainahu kulla syai'in sababa." Saya turunkan kepada Nabi Muhammad, semua ini punya dasar, punya sebab. Tugas kalian sebagai panjakaku nine mame, fa'atba'a sababa, kata Allah. Coba gali sebabnya. Kenapa kita wajib mengucap dua kalimat syahadat? Kenapa kita wajib sholat? Kenapa kita wajib puasa? Kenapa kita wajib zakat? Kenapa kita wajib haji? Ada rahasia di balik ibadah tersebut. Sama halnya dengan tiang pelungguh senamian. Pada malam mangkin niki dipertemukan oleh Allah. Kita bisa silaturahmi, kita bisa bertakziah. Kehadiran tiang pelungguh senamian malam mangkin niki adalah merupakan takziah terbesar bagi keluarga sohibul musibah. Napi kenen takziah? At-tasliyatu alal musibah, memberi hiburan kepada orang yang mendapatkan musibah. Karena apa? Idkhalus surur fi qalbi akhihi sadaqah. Piaq batur seneng, piaq semeton seneng, kata Nabi, itu mendapatkan pahala sodakoh. Yang ketiga, tiang pelungguh senamian bisa berzikir. Karena ini perintah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu udzkuru dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai hamba-hambaku yang beriman, zikirlah kalian banyak-banyak, sering-sering, dan bertasbihlah baik pagi maupun petang. Halo? Ya, kembeq sepi lalo. Muparan pirem. Ini tujuan tiang pelungguh senamian berzikir. Sehingga orang tua kita dulu, papuq baloq toker goneng saq laeq memberikan atau munadean tradisi tahlilan malam pertama, malam ketiga, malam kepitu, malam kesiwaq. dan seterusnya. Punya makna yang tersirat di dalam yang tersurat. Laguq kadang tiang pelungguh senamian, ampure, agung sinampure, pokok saq wah hadir, pokok saq wah dateng, pokok saq wah milu. Namun tidak pernah ingin tahu kenapa ada tahlilan, kenapa ada takziah, kenapa ada metang dase, kenapa ada nyatus nyeribu dan seterusnya. Ada rahasia di balik nike. Tujuan pertama andit ini tau zikir. Sengaq lueq dengan tau zikir laguq ndeqman tetu-tetu zikir. Mu ite kadang gaq tau zikir, demit wah ucap la ilaha illallah, mu paran pinter laloq. Itu hanya zikir lisan. Kadang belum tentu zikir hati. Berarti lain di mulut, lain di hati, munafik. La ilaha illallah. Laguq ate ndeq tao, tao kenen la ilaha illallah. Ketika tiang pelungguh senamian berzikir, fa'lam annahu, basen ulama, coba pade boyaq, coba pade tuntut. La, mbe taoqn la leq dalem diriq, ilaha, mbe taoqn tokol ilaha leq dalem awak, illa, mbe taoqn tokol illa dalem awak, Allah, mbe taoqn tokol Allah dalem awak. Sehingga baruq mantep zikir tiang pelungguh senamian. Addu zakata abdanikum bila ilaha illallah, basen Nabi. Lamun mele pemones awak pade, pejekat awak, bace zikir. Zikirkan badan kita. La ilaha illallah. Nah, ie ampoq temele guruan ilmu zikir. Mbe taoqn teboyaq ilmu zikir? Leq dalem ilmu tasawuf atau ilmu tarekat. Tarekat artinya rurung. Tarekat secara Sasak andeqn tarik. Apa tarik? Tarik unin biwih kance atin. Allah unin biwih, Allah unin atin. Baruq mantep zahir batin. Ni Allah unin biwih, kaputan dalem atin. Berarti tidak sama, ndeqn tarik. Ya ampun, piaqan isiq dengan toaq laeq lamun acara mulud dengan cara mi'raj, nuzul, pasti piaq jaje tarik. Araq leq niki tarik. Napi kenen tarik? Emparan saling ngantuq. Nenten. Tarik artinya andeq diniq tarik. Andeq diniq tarik. Tarik entan lamun bermasyarakat. Tarik entan lamun pade lampaq ngaji. Tarik entan lamun pade bekeluarge, besemeton. Ni semeton kajen mele saling rantek. Semeton kajen mele saling garang. Semeton sebener kancen saq ini. Padahal Allah berfirman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaq diriq, jagaq keluarge leman api nerake. Kenapa? Waquduhan nas wal hijarah. Jari barak api nerake nu eraq manusie kance jin. Manusie saq begarang kance semeton. Manusie saq ndeq bedemenan kance semeton. Lauq kelambian, bagian to pinggir rate, ie lueqan gare-gare tanaq. Onyaq-onyaq. Hak orang dendeq semeter. Apalagi sare duare. Sejengklak doang ya tebait tanaq semeton ndeq nie hak. Semeton te niki apalagi tanaq dengan. Sejengklak kali pituq lapis bumi jok bawaq, ie ya oros sentang tame nerake. Ie ya oros sentang tame nerake. Gare-gare tanaq sejengklak, apalagi berarean. Apalagi hak semeton saq mauq bagian harta warisan, muq tebait siq ite. Ane. Lemaq leq akhirat ada kelompok khusoma namanya. Siapa tuh khusoma? Orang-orang yang akan datang mengambil pahala kita. Kenapa? Sengaq ite uwah tebait hak leq dunie. Tetukah isiq dose-dose hak muq tebait hak nanu. Jari percume ite haji, percume lalo umroh haji, percume ite ibadah sembahyang, percume lalo ngaji, lueq sedekah, pahale-pahalen lemaq nu yaq bait, saq muq tebait tanaq nenu. Halo? Leq pinggir rate ton penoq. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Ketika nanti ditanya oleh Mungkar Nakir, "Hei, wa man ikhwanuka?" Mami, sai semeton leq dunia? "Hei, wa man ikhwanuki?" Sai inaq kake, sai semeton leq dunia? Tajah isiq para tuan guru leq atas kubur. Al mu'minuna wal mu'minat wal muslimuna wal muslimat kulluhum ikhwani. Selapuq dengan Islam, selapuq dengan mukmin nine mame, ye wah semeton tiang, malaikat Mungkar Nakir. Lekaq cucuk muni tekene. Ngaku besemeton, semeton njen doang, semeton kandung doang, ini ndeq besapaq sampe empelot. Berembe endah maq tao ngaku leq Mungkar Nakir. Boleh pade manusie tao takalan. Boleh pade manusie tao sogoq. Boleh pade manusie tao tenyucuq. Boleh pade manusie tao untuk ngodop. Tapi Mungkar Nakir, jangan kira ia bodoh. Halo? I love you. Ngerokok jamaah, dendeq takut ngerokok. Tiang jaq ndeq kaq siliq de ngerokok. Ye ampun iniq tenang, ye ampun iniq ngerokok. Tiang masih akan ngerokok, maaf nggih. Lamun daq ie lantaran siliq engkah besilaq kah? Hah? Rokok. Araq tuan guru nie dengan ning kanggoan. Ngerokok jamaah. Laguq sambil lindeng diriq dah. Napi saq tiang sampean niki, andeq de pade rengah, sampunan kadu kentok, andeq rengah kadu ate. Kalau rengah kadu kentok, bisa saja masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Tetapi kalau pakai hati, insya Allah, ye ton kumpul kentok, kentok batin ate, mata, mata batin ate. Karena ate adalah remote segala anggota tubuh tiang pelungguh senamian. Bahkan qalbul mu'minina baitullah, ate dengan beriman niki adalah rumahnya Allah. Laguqan niniq tao demen Allah leq dalem balen. Lamun isin bale senu kotor. Lamun kotor ate berarti nyengke laloq terimaq atau tedait isiq najis. Lamun awak kenaq najis, sertuq isiq aiq. Pire kali? Pituq. Laguq aten kotor najis, napi siq sertuq? Tao ndaq bisoq siq aiq? Ndaq bisa, tidak ini itu. Laguq jeneng panas ndih. Kullu syai'in siqalah, segala sesuatu ada punya alat pembersih. Wasiqalatul qulubi dzikrullah, adapun pembersih hati adalah zikir. Nah, ye buat mele boyaq ilmu zikir jamaah laki bini. Sengaq zikir niki adalah ilmu mate. Ilmu mate. Enggaq-enggaqan tekayunan siq Allah Ta'ala. Ate zikir, awak zikir, ate zikir, roh zikir, rasa-rasa zikir. Ye mpun empat macam zikir, zikir lisan, zikir ate, zikir nyawe, kance zikir rahasia. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tiang pelungguh senamian ingin diakui oleh beliau supaya mendapatkan syafaat beliau yaumal qiyamah, paling ndak tengiring baca solawat dengan niat supaya mudah-mudahan kita selalu dan selalu dimuliakan oleh Allah dan mendapatkan syafaat beliau dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan sekali malik ande saq tican bai syafaat beliau di yaumil akhirah kelak. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Kondiq-kondiq bantan ta. Nggih. Bareh bansun kaputan anu. Pelu lalu. Leman jari. Menu wah 2 minggu leman mesilaq. Niniq mamiq, ibu bapaq, inaq amaq, toaq saiq, ariq kakaq, semeton jari tiang rahimakumullah. Idza matal mu'minu hama ruhuhu haula darihi syahran. Basen Deside Nabi leq sopoq hadis, ketika sai jaq juaq ninggal dunie, maka roh almarhum atau almarhumah nike uleq jok balene mesaq selama 1 bulan. Uleq nyambang. Kenapa dia nyambang? Berembe entan tejap. Bantan almarhumah berembe entan tejap isiq keluarge. Pedare seno uleq, berembe entan bagi harta warisan. Selame ndeq bagus caren bagi harta warisan peninggalan dengan toaq, selama itu almarhum dengan toaq niki tidak akan pernah tenang di alam kubur. Selame ndeqman kenaq entan bagi pade semeton, tanaq bagian, pekarangan, kebon, bangket, dan sebagainya, selame nenu tidak akan pernah tenang roh atau nyawen almarhum dengan toaq niki. Nah, lamun ndeq tenang, maka dia belum bisa ditempatkan kepada tempat yang sebenar-benarnya. Nah, ya ampun, dalam tasawuf ada tiga macam ajal. Pertama, ajal nadaq. Ajal nadaq niki orang meninggal atau keluar nyawa rohnya dalam keadaan sakit. Ajal nadaq namanya. Yang kedua, ajal mabrum. Ajal mabrum niki adalah orang mati dalam keadaan bingung. Bingung. Siq ndeq taoq ian bingungan. Nah, lebih parah, lebih bahaya. Lamun tiang pelungguh sami bingung karena beras, wah jelas beras tebingungan dari situ beli. Jelas wah ndeqman mauq PKH. Ndaraq kepeng. Ini terarah, tetapi orang bingung, ndeq taon yang bingungan. Ini mabrum namanya. Nah, satu, dua. Yang ketiga adalah ajal mukasyafah. Ajal mukasyafah niki yang ditunggu-tunggu oleh tiang pelungguh senamian. Ajal mukasyafah itu adalah ajal yang dibukakan alam sehingga dia akan datang bertemu dengan penjemput. Nah, penjemput kenyeket sekarat. Sai datang menjemput, sai datang bejemput, muq napi kadun bejemput. Halo. Ribut nih ibu-ibu nih. Oh. Ini yang harus kita gali. Sehingga pesan Deside malik, Deside Nabi, "Mutu qabla an tamutu." Coba pade beguru ilmu mati, sendeqman tulen-tulen mati. Mati di sini ada dua. Ada namanya mati hissi, ada namanya mati maknawi. Lamun mati hissi, bar almarhumah pedare no. Almarhumah masih kanak, kanak kata masih bajang, nggih. 16 tahun. Mu kurang sehat, insyaallah. termasuk husnul khotimah. Insya Allah mati syuhada. Kenapa pesan Deside Nabi? "Man mata maridon mata syahidan." Sai-sai mati dalam keadaan sakit dihukumkan mati syahid. Aget bersyukur, alhamdulillah, keluarga. Inilah harapannya. Harapan tiang pelungguh senamian. Andi saq mati dalam keadaan husnul khotimah atau mati syahid. Laguq mati syahid beratur saq baruq secara tasawuf adalah orang yang mati dibuka mukasyafah. Arti mukasyafah dibuka hijabnya, lalu dia musyahadah menyaksikan siapa yang datang untuk menjemput. Laguq dengan saq niki dengan saq keruan. Keruan saq berembe, lamun tande-tanden mulai leman tolang daeng, sulbi, mulai ngereneng. Ngereneng selapuq tolang te ngereneng, awak te. Sakit totak. Terus kentok, kemeng, berdesing di telinga. Itu tandanya malaikat Jibrail akan datang, sudah datang, dan lamun menu irap te, tinggal 40 hari lagi kita hidup di dunia. Nah, niki di dalam kitab arwah Tuan Guru Mutawalli Jerowaru. Lamun menu irap, malaikat Jibril tande. Berarti dengan saq ahli zikir nu wah taoqne. Wikan karing 40 jelo ya ninggal. Araq yang kedua keluar dari mata cahaya, nur, warna hijau. Nuni netu. Laguq ndeq kaq ya sebih-sebih ni rahasia ni. Lemaq kebaraq sai saq milih. Itu ada tanda yang mengaku. Mun napi tebace lamun habaran niki, berarti karing 7 jelo nu. Ada lagi yang ketiga, empat tandanya. Keluar cahaya. Ada orang datang pakai jubah begini, begini, begini. Dan mengaku dia, "Aku ni, aku ni, aku saq ni." Berarti karing 3 jelo. Nah, iye put kanggo berwasiat. Ane mu mesen noh leq ayah ye bejulu mati ane nak mame atau hanine. Bapak-bapak mu sai kire-kire ame pekayuna meni. Ibu na bejulu atau pelungguh saq mame? Ane no. Laguq enggaq no pesen te. Lamun haq nine bejulu mate, dendeq aru loq merariq kakaq. Lemaq lamun wah tiwoq pupaq leq kubur kejaq kanggo de merariq. Iye, leq Tanaq Beaq, Lombok Barat tetu Narmada. Mate senine, lalun kelemaq galeng asar siram. Kembeq kereng laloq side jok kubur, ane naru tiwoq pupaq. Melet merah. Ane mbe bejulu ni mame penine? Nani? Nu. Tahan napi? Nu. Berarti mame ndeq tahan. Lasing ndeq naraq cerite mame kuat. Ndaraq cerite dengan nine lemah. Saq biase beli awat kuat sai? Ah, nine. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nah, niki ruen rahasia kematian. Bahkan, ampure, ada guru si tiang masih mun taon, mun wikanan, piran ya mate, jelo napi ne mate, mun jam pire. Araq saq lalo ngelining ngecaren juluq. Ngelining leq jelo niki, ngelining besalam-salam. Lemaq aru ni mati. Araq saq wah taon karing seminggu. Mesen jok seninaqan. Naq kaken, ape? Lemaq jaq lueq beras naq kaken. Ngelemok bae side mbe langan beras bangket ndeq tebedoe. Side enggaq bangket becu telu ni doang. Sepuri, sekepuri ape aran? Mbe tame mauq beras. Sadang bae, lemaq mbe boye aneh. Unin kene seninen. Telu jelo. Antih telu jelo. Sadang karung. Tau-tau nie bilinan. Lueq dong beras jari pelangar. Oh iye aran kene. Beras girang badeq keleq niki leq jamaah. Ini betulis Allah di atas beras. Araq nuar niki nggih? Araq betulis Allahu Akbar. Araq Allah Muhammad. Nah, itu ciri. Siapa yang menulis? Nah, iye becerite no, ampoq matur saq baruq. Uleq roh dengan saq mate no jok balen. Baraq. Itu ciri mate solah no. Bahkan araq to leq bagian bat, bagian Sintung, esot, kubur esot, dateng benggos-enggos beketuan, ye kembeq, kembeq ente kuah kubur ni siq baso. Nah. Tumput kelemaq demen lalo ngubur dengan kelemaq kan ngaji. Dait nonas baso kuang beloang. Kuruk tumput solah-solah lemaq aru dait luar beloang. Muq berembe niki tuan guru? Badeq-badeq guni. Tuan guru seni. Pertame, ndeq patuh kance semeton. Sengaq saq sipat basong nu bega. Yen. Wah, araq kene yen, araq kene nggih. Badeq. Iye jauq sipat basong. Inget teno. Iye cirin kurang bagus. Angkaq kadang leq dalem kubur. Ane ndaq tao nyurak. Ane terengah siq tiang pelungguh sami ongkat kesakit dalem kubur, wah tembur. Ndeq terengah siq tiang pelungguh sami, demen due telu jelo ye taon sakit lalo kadang. Laguq ite pacut be besuap. Mentare keluarge dah nyawe nangis. Pituq jelo masih, ye tao sugul lambu bais mayit senu. Ngendeng tulung, solah-solah kembeq tandoqeang, goyo noq dengan saq zikir ni. Latong kiai enggaq sini gopohan rokok. Musekat dateng malik. Misal, misal. Umpame. Ane kembeq doang kan nih. Munin. Mayit senu. Siwaq jelo ye taon ngempok. Nangis kaya. وأن نعيمه حق وأن عذابه حق. Nikmat kubur niki tetu naraq, sikse masih santer tetu. Mun ane aku jengke kedait araq sikse. Munin nyawe. Nangis. Ben ujan meni mu sepi. Mu ite kebagus penirem tete. Berandangan kance side semame tinem ngupi, engkah ngupi menyusu. Kupi susu kene gagahne. Sementare tu dalem kubur kaya. Amin. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Mangkin malam kepituq. Bukan hanya sekedar kita hanya ingin tahu bahwa pituq niki atau malam kepituq almarhumah tame kubur, bukan hanya sekedar niki. Tiang kadang diundang malam kepituq ndoh. Lalu kita ingin kaji pituq niki. Kenapa ada istilah mituq? Ande saq teketuan dengan toaq laeq sebenar. Pertame, pituq lapis langit. Pituq rampih langit. Pituq lapis bumi. No. Kedue, pituq jelo dalem seminggu. Seminggu pituq jelo. Pituq perjalanan irup tiang pelungguh senamian leq dunie. Dan itu adalah wajib dilaksanakan di masyarakat Lombok. Pertame, petuq puset, kedue, peraq api, ketelu, ngurisan, keempat, nyunatan, kelime, balek, keenem, merariq, kepituq, pelot. Nganak nine. Mbe sakitan dengan nganak kance bapak-bapak saq besunat? Nu, sunat. Dengan nganak sakit, padahal ite kene nyunat. Mbe sakitan ibu-ibu, sakit apa ndeq? No. Demen nganak. Berarti ndeq sakit. Nah, lamun dengan mame, pire kali ente sunat? Sakit laloq. Berarti santeran. Hak mame sakitan dengan besu. Nah, tujuh. Ande lalo tawaf, sa'i. Pire kali tawaf? Pituq. Sa'i berapa kali? Pituq. Melontar jumroh siq batu pituq. No. Niki. Terus, di dalam ilmu tarekat ada namanya zikir sir. Arti zikir sir niki adalah zikir yang tidak bersuara. Zikir hati, muncullah teparan zikir latifah. Pire kelueqne? Pituq. Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khofi, latifatul akhfa, latifatul nafsi, latifatul qulub. Pituq. Nu. Seraba pituq. Al-Fatihah pire ayat? Pituq. Ya ampun, tanggal 17 taoq merdeka Indonesia, tanggal 17 bulan Ramadan ye taoq terima Al-Quran pertama kali. Nu. 17 rakaat pelungguh tiang sembahyang sehari semalam. Kembeq ampun Fatihah niki disebut Ummul Kitab? Nggih. Sai-sai bace Fatihah sekali, semaken bace Al-Quran sebungkul. Nu. Karena apa? Karena Quran yang 30 juz, 114 surat, 6666 ayat, ye kumpul isi kandungannya, khasiatnya di dalam surat Al-Fatihah. Nu. Al-Fatihah niki pire ayat? Pituq. Kumpul isi kandungannya eleq dalam kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, isi, khasiat, tujuan, manfaat, faedah, kumpul eleq huruf ba pada bismillah. Huruf ba baris bawaq. Ada dua makna. Ba baris bawaq secara syariat, kembeq huruf ba leq julu huruf di dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim niki baris bawaq, andeq pade inget ite nu dateng leman bawaq. Mbe kenen bawaq? Tanaq. Inna khalaqnakum min tin. Aku piaq kamu pade leman tanaq. Nu. Tanaq leman tite. Angkaq dendeq sili lamun tekene mamiq, mamiq tanaq. Inaq, inaq tanaq. Bapaq tanaq. Tuaq sai? Ustaz? Tuan guru? Lah. Papa tuan guru jaq nganjak ke tanaq. Kenapa harus kita ingat bahwa kita dari tanah? Andeq dendeq pade sombong, nunduk. Nuh. Karena tanah yang kita injak ini selalu berbicara setiap saat. Selalu teriak setiap saat. Bekuih bekaroh tanaq niki bebaraq tiang pelungguh sami jari manusie bilang jam, bilang menit. Hei manusia, boleh kau tertawa di punggungku, tapi besok kau akan menangis dalam perutku. Silakan kau senang-senang di bungkakku. Laguq lemaq dalem tian kaku taoq pade sedih. Aneh. Silakan kalian lale ibadah. Lemaq leq dalem tian kaku taoq nyesen. Silaq. Yunin tanaq. Laguq pade inget, ana baitud dud. Aku ni balen ulet. Aku ni balen ulah tengeru limpan gayas. Ana baituz zulam. Aku ni balen peteng. Ndeq mendait ke peteng dalem kubur, lamun bandingan kance peteng leq dunie. Aku ni balen dengan mesaq-mesaq. Ana bahrun nadamah. Aku ni lautan penyesalan. Lemaq taoq nyesel, lemaq dalem tian kaku nin tanaq. Angkaq lamun dengan saq kurang bagus, girang bait tanaq batur, lemaq buktian lamun kematian. Lampaqn kubur senu. Jipet. Sengaq girang bait tanaq semeton. Meno. Halo. Tanaq batur. Nu. Ndeq kanggo. Ni laguq ite haq bedoe bangket ni, ndeq nape bait tanaq bangket batur, aiq batur muq tebait. Nah, dateng pekasih, araq pekasih care niki. Ite tamaq aiq ndeqman bagian ite muq tebait aiq dengan haram. Ndeq kanggo. Berarti siq peraiq pare denuq leman aiq, lemaq hasil pare nuq berarti hasilnya, ie tekadu lalo umroh. Ndeq mauq serioq Ka'bah. Ie mpun niniq berkah. Reket tunin. Ini. Sadar atau ndeq ite maling? Sadar. Mum sadar ya dong, ndeq bait aiq batur. Ane nu. Antih bagian tite julu. Hah? Takut mate pare. Laguq tetep no kelor barang haram. Sengaq ite nu mauq maling. Lain tiang pelungguh senamian manusie, anak maling doang selapuq tebadek ke niki. Araq ndeq anak maling? Sopoq due nggih. Ndeq maling laguq tepalingan nggih. Bapak Ibu, ni mele tonyaq. Nah, ye buat ye lamun taq raos pekih, ya Allah. Lamun raos pekih itu teraos entan dengan caren dengan. Nunasan Tuan Guru, berembe caren, berembe hukum lamun dengan meni ntan sembahyang? Berembe hukum lamun meni ntan besenine? Berembe hukum lamun meni ntan, ni dengan doang terbahas. Angkaq tiang jaq yang buka tenaq separo jamaah khusus jelo Rebo tu habis Zohor dikuah tenaq bahas tentang dengan, entan diriq. Mu tebuka mbe asal usul diriq. Lamun dait asal usul diriq, sehingga basen ulama tasawuf, "Wa man lam ya'lam haqiqatal jasadi fala tajuzu sholata indana." Iya basen ulama hakikat, lamun ndeq dait asal usul diriq awang seniq jaq, ndeqman cocok, ndeqman pade kance sembahyang ite. Basen ulama hakikat. Mbe kene? Andeq dait asal usul waktu. Andeq dait asal usul rukun 13. Andeq dait asal usul nganjeng, ruku, sujud, duduk tahiyat. Harus. Nah, iya ampun adeqan siq dengan toaq laeq istilah bubur putiq, bubur beaq mulut. No. Lamun leq pengambuq perantap kance lingkung ndeq naraq badeq bubur beaq, bubur putiq. Engkah naraq nggih? Iya, noh angkaq ampun ndeq dait asal usul. Kembeq ampun bubur putiq, kembeq ampun bubur beaq, kembeq temulut. Itu perjalanan tiang pelungguh senamian asal usul kejadian tite. Lamun bubur putiq, amaq epeq bulan, kenyengket leq dalem amaq, kan kereng kesampean. Lamun bubur beaq, kenyengket leq dalem tian inaq, inaq epeq bulan. Lamun mulut, wah sugul te. Iya ampun piaq penamat. Lamun care laeq, care menamat laeq nu keraro. Keraro mu tinggang-tinggang, ganggas-ganggas. Mu nane ko. Iya ampun bekotak-kotak masyarakat. Nah, ni, di niniq patoh. Padahal tepiaq jaje tarik, ane saq iniq tarik. No. Cocok, basen mangkin aja. Di niniq angkaq, ye hebat dengan toaq laeq. Kelasnya waliullah. No. Sekediq dan bebase, sekediq dan bedoe, laguq mandi. Dong ite ni sampe 3 bulan ngapalan doe pire meter. Kantin makmum jamaah kelalah beramin. Wah nata sereman belo lalu Robbana hablana lain. Robbana anengkah-engkah, Robbana zolamna lain. Terus buka lelah, lelah. Plok kunin. Angkaq care bedoe nu araq empat. Lamun bedoe angkaq time lueq dait siq tiang masih. Imen ndeq tao meruq. Kedue, bawaan kediq. Ongaq. Nggih. Ketelu, keempat. Nuh. Secara syariat, tarekat, hakikat, maripat. Iye carene bedoe. Laguq paling becat menurut tiang, saq tekabulan doe dendeq kadu ime due. Ime sekeq. Berembe entan, tokol leq sedi rurung. Ai, becat nu. Dendeq muni bismillah. Praktikan lemaq te leq perteluan te leq perantap nu. Pecat nu. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Lalu tutuqan sekediq. Bismillahirrahmanirrahim niki perjalanan irup tiang pelungguh sami. Tutuqan apa tengkah dah? Ibu-ibu beda benam sepeleng atau pul? Sampai tutuq. Tiang malam Minggu pengajian khusus to leq pondok. Demen ngantok ruen jamaah, araq dengan berepuq. Muni tiang. Lamun berepuq nu kan leq tegaq bangket. Pertame mu nanyam petuq tanaq. Kedue mu nanyam bebek. Bebek beteluq. Ketelu mu nanyam bebek, ndeq, bebek ngekoh. Ape aran nu, bebek bengkiwe. Jawe. Keempat mu nanyam berangus. Kembeq nenu? Mai. Angkaq demen mulai malem Sumat. Malem Sumat. Ape unin petuq tanaq nu? Petutuq te. Petutuq te. Ape ente petutuq? Ape unin petuq? Muni nimbal bebek beteluq nu, kecek, kecek, kecek. Nu, demen engkah muni bebek nu, berangus karingan nimbal. Embot. Baruq nimbal terakhir bebek Jawe, bebek bengkiwe nu. Cewek engkah tao. Lemaq tesambung. Mudah-mudahan lemaq tebahas bismillah perjalanan irup tetie. Andiq saq dait penokolan bismillahirrahmanirrahim leq diriq. Dan tiang pelungguh sami niki berangkat perjalanan dan diperjalankan oleh Allah sesuai dengan kalimah bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim.